Hambai, Honorable Chairman Sir. Thank you so much for giving me the opportunity. And allow me to thanks to our Bubagra, Honorable CM, Deputy CM, and to all the Hoda Okra. Customary law, omo haino chini Police Bill, Trade Licensing and Control, Village Committee, je bill sokpaikha oro, tini no finally pass wngnai hinwi ang kha kaio. Je chini hoda okra rok, borokno bo ang belai khe hambai mario. Borokni chaitukmung, borokni muchukmani society no teisa saka tisanani ba chini laibuma, chini society bo judicial system rok tongo, aborokno chwng bahai khe kwthang khe larwnai, aboni baino o bill rok tisajakha. TTAADC salamjakmani je 38 years ni yagulo tabuk se o bill oro sokpaijago. Bini swkang jodi o bill rok tisajak hinkhe, bini swkang jodi omo hai bill rok pass wngjak hinkhe, taibo chwng advance wngkhamu hinwi ang personally kha kao. Aboni bagwino chini bubagrano bo ang ani khulumwi yapharo, hambai yapharo, je boni under leadership chwng thansa wngwi Tipra Motha TTAADC o government form khai chwng omo hai samung khai mankha, chini omo kaisa birat kotor achievement hinwi ang kha kao. Aboni bagwi ang, I really feel very happy. Je customary law, ang khe poila khe uansukmani, ani swkang bo miya rok bo discussion khai thangkha chini borom gwnang MDC Dhiren Debbarma, je one common customary law, one common identity. Abono ang belai muchukmani, bahai khe India ni Songbidan je somoi swlamjago, je the feature, preamble, boni yagulo independent judiciary, US ni adopt khaijak. Parliamentary form of government, rule of law, abo Britain ni adopt khaijak. The principle of liberty, equality and fraternity, abo French ni lajakha. Omo haino je chini 20 dopha ni bisingo chini Tripura ni, chini Reang ni, chini Debbarma ni, chini Jamatia ni, chini Molsom, omo hai Chakma joto ni lagoi achuklai salaiwi joto jaga ni no kali khai kaisa one common customary law khai khe taibo chakhamu hinwi ang uansukmani. Haiphano ani muchukmani twi to bo wngya. Chini je hoda okra rok je bill tubui phaikha, borok je swi tubui phaikha, abono no pass khainai nangthung, aboni mote no pass wngnani nangnai. Haisingo khoroksa chini borok no MDC je sai tongmani, je taibo borokno sujuk rwna wngthung, songsodon khainani bagwi hinwi. Ang khe uansugo borok je borok tubui phaimani, obo joto borok A to Z nai se correction khai borok joto thik thak khe tubui phaikha. Aboni bagwi tini no finally pass wngnani wngthung. Jotoni chubachuni bisingtwi. Tabuk tamoni bagwi one common customary law no ang support khai sakha. Tabuk khoroksa A bai B borok kaijagwi thangkha. Kuno karone borok walai thangkha, kok balai thangkha. A ni borokni customary law alada, B ni bini customary law alada. A jora hinkhe saboni customary law bai bichar wngnai. Borok thangwi aboni solution mannai. Aboni bagwi bo chini je custom code, abo nango je custom code ma khainai, a custom code thaino aboni bichar mannai. Tabuk je customary law, Aboni bisingo chwng society chini tongo, chini dopha tongo, chini okrarok tongo. Chwng individual rights no bo chwng ma uansuknai kisa. Chwng joto, all of us have to think for the rights of individual. Tabuk chwng land ha phalnani boundary rokno twiwi individual bini jodi bini jaga hinkhe bo bini individual muchukmani twi bo jate phalmani twi ba painai borok paimani twi abono jodi tai kaisa no thaisa permission malana hinkhe abo individual ni bagwi belai hamya. Ang je uansukmani, aboni bagwi chini individual ni rights no bo chwng kisa ma uansuknai. Chwng tabuk onek somoyo je chwng thansa ni kok salaimani, chwng buphuru thansa wngmai mane, aboni kisa sana muchuk. Chwng tabuk oro je 20 dopha, jotono koidin muchugo, ani title tabuk Tripura wngkha. Ang Tripura sio. Noni Reang, noni Debbarma, noni Jamatia, noni Molsom, noni Mog hinkhe thansa phaimaya. Ang jokhon Tripura, Reang no bang chini Reang, chini Debbarma, chini Jamatia, chini Molsom. Omo hai khe ang je somoi accept khaimanai. O jora se chwng chini je thansa hinmani o thansa aphuru chini bokhorok phainai. Aphuru se je original thansa wngnai. Jephuru chini bisingo original thansa phainai, o somoi se chini je solution, abo chwng kari mannai. Aboni bagwi chwng jotono miliwi chwng o bill no, o customary law no je aswk bosor naisinglai tongmani, je chaitok lai joto hor sal thuya khe je suyui twi phaimani joto naitugwi. O bill no oro jotoni support bai chwng pass khai rwma khe belai chanai. Tabuk a customary law, aboni bisingo ang teibo kisa sana muchungo. Je tabuk aswk bosor romwi customary law abo jodi pass khaijak hinkhe, tabuk chini je tabuk High Court tongmani hai, Supreme Court tongmani hai, onek kuchugo chwng taibo chini court rok chini own court rok swlama khamo. Justice delay is justice deny, omo hai khe chwng sajakmani khwnai kha. Khoroksa bukhukni bumung ang muitu manmani Priyanka Reang. Rape khai murder khaijakha Indulal Chakma, murder khaijakha Biswajit Debbarma, murder khaijakha tabuk Motilal Kaipeng, murder khaijakha imo hai khoroksa tamojani Rangkhol. SI wngkha Durga Charan de tamojani murder khaijakha. Tabuk jora tei kuno justice maya. Oro thangkhe tamo je rang gwnang bo se justice mano. Je rang kwrwi bo justice maya. Those who have money, only they get justice. Those who have no money, they don't get justice. Omo hai wngwi tongo. Jodi chini o customary law pass wngwi thangkhe, chini society taibo strong nai, omo hai justice rok chwng manwi mannai. Aboni bagwi chini o customary law pass wngnani dorkar. Tabuk chini je police bill, elakao berai thangkhe tamo swngjak, sir chini police le buphuru recruit wngnai, omo hai bo sajak tongo. Je police bill pass wngmani yagulo January mas ni bisingo recruit wngnani wng tongo hinwi chini kwbangma MDC rok bo sakha. 1200 January tamo, jodi rang tongo hinkhe tini pass wng thangkhe khwlano recruit khaimano. 1200 ya, 12,000 recruit khaimano, ang 12 lakh sini saglak. Je BJP ni National President JP Nadda, Khumulwngo phaiwi bini basono sai thangkha, Tripura ni 40 लाख जनजातियों को प्रधानमंत्री आवास योजना का घर मिल रहा है hinwi samani. Ang saimaya bini kuno idea tong kwrwi je oroni total numbers of population Tripura ni, the total numbers of population in the state of Tripura, bini whether he has idea or not. Boni idea tongna kwrwi. Tripura ni total numbers of population se tabuk omono 40 lakh. Aboni bisingo Tiprasani, oro je jonojati hinmani. We call Tiprasa, they call jonojati. 40 lakh nani kok ya. Jodi aswk nok rojak tongo hwnkhe tini nok khuksani bihik, bwsai, boni bwsarok je tongmani jotono rwi pai nok kwrwi kebo wngya mung. Chini oro jodi rang tongo hwnkhe chwng kharani simi no chwng start khaimani recruit khainani uansugo ang kha khaio. Tai mas kaisa nungno no election wng thanai, jokhon chwng Tipra Motha state o power phainai, chwng 1200 ya 12,000 chwng recruit khaimani at a time. O jaga kok kakha taibo je boni haidung ni twiwi police rok khe kisa kusu kotor bo ma nango, kisa bini looks bo kisa strong no nangnai. Silani silai bo jodi bara wng thang khe to bui bai sak nangjak glak. Silani silai bara wng khe wng glak. Police mane to kisa kusu kotor, state government ni hai wngya phano kisa le kisa bini looks rok thik tongna nangnai. Tamo o jaga reservation ni kok phaio. Reservation. TTAADC sixth schedule no poila norok tamo buji ang saimaya, ang bujamani mote. Sixth schedule itself safeguard for the tribal people. Chwng Tiprasa hino. To protect their rights, identity, culture and language, land. Omo hai se hinkhe, aro bai chwng ADC elaka o reservation tongnai ba. Reservation kwrwi songna nangnai. Unlimited songna nangnai. 100% se mangnai. Oboni haino je chini borom gwnang Deputy CM sab twi phaimani bill, Trading Licensing and Control. Chini TTAADC area o je agri regulator market o tongnai, TTAADC no handover khaijak. Hai phano chwng chini bazar committee rok kwrwi tongo. Chwng bazar committee rok chwng khamai wngwi tongo. Aboni bagwi chwng revenue rok o jaga ni chwng collect khaimaya. Imo haino kwbangma chini it bata rok tongo. Koyek din ni swkang it bata ni kaisa video viral wngkha. Obo ani elakani no BJP ni khoroksa neta bo it bata o horo thangwi sikok khaimani. Malik hinkhe CPM ni neta. Chehara chwng bai miliya. Area khe saboni chini. Chini khe area malik bo chini chehara miliya, chini mwkhang miliya. Ya khongnai bo chini mwkhang miliya. Khongnai wngkha BJP ni neta, malik wngkha CPM ni neta. A BJP ni neta phungo hinkhe press meet khaio. Chur abar press meet o kore. Salo khe latha twi gurio, sari khe bazar bere boro boro kotha koi. Kok kotor kotor sago, bason do. Ima hai rok choli tongo. O je licensing and control, omoro pass wngwi thang khe, chini aro control wng phainai, aroni je revenue rok chini oro, chini government o phainai. A jora khe chini je unemployed youth rok tongnai, police wngthung, taibo kwbangma department o law officer rok, chwng recruit khainani, recruitment dorkar. Chini je teacher shortage wng tongmani, aborok bo chwng recruit chwng khainani dorkar. Aborok bo chwng joto success khlai khaimannai. Revenue se kwrwi, chini rang se kwrwi hwnkhe chwng bahai khe chwng je self reliant ni kok bo samani, Atmanirbhar hinwi je kok samani, aborok bo chwng chini borokno yapharwi mannai. Chwng revenue chwng jephuru chini oro sok painai chwng kwbangma chwng job bo chwng unemployed youth no chwng provide khai mannai. Aboni baino chini Deputy CM sahab twi phaikha a bill, belai nangkukmani a bill. Village committee ni mayor jotono saimano 5 bosor. Tabuk BJP sorkar Tripura rajyo power phaimani ulo 6.5 bosor wng thangkha. Tai 1.5 bosor bari rwkha. Bahai khe vote se khailiya, election se khailiya. 6.5 bosor kai thangkha, 5 bosorni jagao. Abo jotono acknowledge ma khainai, jotono abono ma gosinai. Chwng kaisa monitoring committee swnamkha. TTAADC Business Conduct Rule 1985 163 dino follow khai. Je village level o jehetu election wngliya, election khainai chini oro power kwrwi. Aboni bagwi chwng bar bar koikha. State government no bo je election khainai wngthok, je pai bono nadi public welfare ni bai samung tangnani wngthok. BJP rok tamoni bai abo election khailiya abo saimaliya, ang khe wansuk borok chenani kirjak election khailiya. Jodi no se sabka saath sabka bikas kaham khe samung khai tongo khe, tangwi tini election khailiya, election khai khe chakhamung. Je paino borok nathok borokno public welfare ni bai samung khainani wngthung, aboni chwng letter rohormani. A monitoring committee no bo borok accept khaiya, election bo khaiya. Imo hai. Je monitoring committee khajak mani abo tabuk poilaiya. Bini sikang bo. Abo to provision tongo, rules tongo. Aboni bai se khaijago. Kuno provision ni phataro chwng a monitoring committee bo chwng khaiya. Election se wngliya. Je register maintain ni kok chwng salaikha swkang bo register maintain no to chini je Kokborok borok meeting rogo time to time Kokborok rok bai oro ma cholinai omo hai. Chwng je Kokborok ni kok chwng village level simi chwng sai tongliya. Je chini airport o Maharaja Bir Bikram airport o Kokborok bai announcement khainani kok bo sajakha, chini bubagra personally demand khaikha, chwng abo manliya. State o bumung simi se Kokborok, Bangla bai Kokborok saklai rijak, state language. Kintu practical o bo language choli tong, chwng bahai khe deprive khai tong, chwng abo joto ma bujinai. Abo Tipra Motha, BJP, CPM ni kok ya. Chini odhikar ni bagwi chwng fight ma khainai. Village committee. Village committee o chwng register meeting bai simi salai ulo village committee election ni power bo chini yago phaina nangnai. Chini yago phai hwnkhe ADC o chwng jehetu chini under o se a village committee. Chwng se decide khainai je chini elaka o election bahai khe chwng control khainai, election bahai khe chwng buphuru chwng khainai, abo chini yago se power phaina nangnai. Chini yago jodi power phai hwnkhe chwng time to time chwng election bo chwng khai mannai. Boni yagulo ang bisi kok tai sana naiya. Je swkang kaisa kok kamani oro. Oro walaimani kok phaikha. Je TTAADC o deputy CM ni role kwrwi hinwi. Ang kisa moito khairok muchungo chini borom gwnang MDC no o Pabitra House ni bisingtwi. Chwng nukha Mizoram o Mara Autonomous District Council. Aro jaga deputy CM tongo. Bodoland aro bo deputy CM tongo. Hingke chini TTAADC khe tangwi kwrwi wngnai, chwng TTAADC bo swlai mano. Abo to provision tongo no swlamo, provision kwrwi to swlam maya. Chini aro bo rules tongo, provision tongo hinwi chini chairman sir tabuk oro achugwi council o chalwi tong ble. Hai no hai borokno twisa hai achugwi tongphai maya ble. Abono chwng kisa borokno chwng silainani nangnai, chwng kisa study bo khaina nangnai, homework bo chwng kisa khaina nangnai. Aboni lage last paithak je oro bung sopaijak deputy CM Bodoland ni Gobindo Basumatary o khna. Tai kaisa je Marani Mister Jasai. Hai phano borokni bumung jodi miliya phano borok oro tongo. Tai je baki Autonomous District Council tongnai, abo tongkha hinwi ang kha khai chwng jachai khainai khe chwng sai mannai. Oro chini borom gwnang MDC chini opposition leader no je samani Kokborok bai sadi hinwi Bangla no chwng deny khaimani ya. Kok wngkha, nwng khoroksa okra borok, nwngbo Kokborok saimano, chwng jotono maximum oro Kokborok salainai, nono Kokborok bai sadi hinmani se nwng abono mainok tanadi. Nwng bai sabo issue Chakma kok rok bai bo thaisa thainwi sakha khe taibo kaham wngnai. Patru tru hinwi rok, ju ju hinwi rok. Nwng jodi ang koinani muchungo nono, obo okra. Oro Chakma rok jodi Chakma language no develop khainani bagwi kuno initiative laya hinkhe, we will take initiative to develop the Chakma language, to promote Chakma language. Aboni bai thaisa thainwi juju patru tru hinwi bo sakhe taibo kaham wngnai, abo ani nini thani o koimung se. Aswkno sanai, belai khe hambai chini chairman sahab no jora rwmani bagwi. Tai joto chini EM, MDC, CM, Deputy CM, or joto tongnai chini hoda okra, rom jotono ang ani khulumwi yapharwi, ani kok samani kisisa rom narwkha, jotono khulumkha.